Oke guys, kita dapat kiriman dari 8Circle Factory. Ini oh, ini starter kit dari Volta. Ini kita baru dikirimin, ini baru nyampe. Jadi ini tuh di sini tuh bisa kalian lihat. Di sini ada 200 watt kit style design. 1 volt itu 200W mod kit. Coba kita unboxing. Di sini depannya ada X, ini tanda dia berkolaborasi dengan 8N. Ini ada 8Circle, depannya Volta, 8Circle Fab. Oke, jangan terlalu lama. Ya. Dulu lah ada nih. Oke guys. Oke. Ini kita buka sampai isinya. Bisa buka ya dong. Tolong saya. Oke guys. Saya buka saya. Nggak bisa cuci tangan dong. Oke, di sini kita ada kitnya. Kalian bisa lihat ini Volta. Belum ada baterai di sini, belum ada baterai. Di sini ini untuk menambah dan ini untuk menguranginya. Di sini untuk lubang chargernya. Ini Volta cukup panjang. FDA-nya. Nah, di sini nggak ada lagi apa-apa guys. Dia buka besar, mahal mah. Oke guys, ini ada logo